Jedan je Tito i kad ga ne bude, bit će Tito. Draga gospođo, šta će vam Biblija kad imate ovdje drugova? Majke mi, na kog ću ubit? Gdje su mi fotografije drugova? Gdje su? To je lijepo, to je razumno od vas, izete. A ja, pezariju, hodnik, kupatilo. Ti iš meni maršala skidat. Evo. Hvatio kako je taj Tito bio... Kao što vidiš, šargarepce moja mila, izbacio sam maršala iz regala. Ako tebi smeta, imao šta tražiti u regalu. Tvoja riječ je za mene zakon. Hoćemo. Pričaš što prebi ženu? Ono, sine dragi, sve je bilo bajka. Do juče. Gle ovu tablu s imenom ulice. Ja ne mogu vjerovati da se dan danas u Sarajevu glavna ulica zove po kretenu i kriminalcu Josipu Brozu. Čovjek na zemlji, on je oličenje razumnog ponašanja. Drugovi partizani, napred marš! Jedan, dva. Čuje se ovdje koraka oka. Dalo jedno, ti nemaš pojma. Mi komunisti nemamo puno praznika. Zato mi moramo slaviti Novu godinu. Kako su bili ti dani? Mnogo su lepi. Ti dani se ne mogu dati nikada. Ali ni narod ne može se dati. Bilo je bolje, bolje smo živjeli, plate, sve. Ko ne bi žalio za takvim vremenima? Bolje je olodna življena, narod živio bolje sve. Tito, mi ti se kunemo da sa tvoga puta ne skrenemo. A sad ja pjevam, druže Tito, skrenuli smo s puta, pa ne jašće kurta i murta. Da je ipak bilo dobro, da je se bolje živjelo, da je bilo posla, da je bilo... Spasit kuće u ranice, oslobodit narod svoj. Koliko ti tih pesama znaš? Pa znam skoro sve. Znam zato što je bio nalazi se u jednoj seriji koju sam ja gledao, Luz Bunje normalan, i ja tu seriju mnogo volim i gledam. Mi smo sami krivi, jer više niko nikoga ne voli, niko od koga ne želi da ode, neka zavisnost i ljubomora i mene čisto neka, kažem, je li ovaj narod normalan. Ja znam da sam više plakala no kad mi je majka umrla. Za Tito. Mislim, kinjali smo se svi smo bi voljeli Tito, ta moja generacija i... Mi se borimo za reintegraciju Jugoslavije. Mi ne priznajemo razbijanje Jugoslavije. Josip Broz Tito rođen je u zagorskom selu Kumrovec na reci Sutli 1892. godine. U Drugom svjetskom ratu bio je vođa jugoslovenskih partizana. Obavljao je razne državničke poslove od 1943. do 1980. Za vrijeme svoje političke karijere bio je veoma popularna ličnost kako u državi, tako i u svijetu. Bio je generalni sekretar, kasnije predsjednik države. Umro je u Ljubljani 1980. Njegova sahrana se smatra najčuvenijom u istoriji jednog državnika. Umro je drug Tito. I zato ću da govorim istinu i zato ću da branim Srbiju. Ma puj, idi vam pa tamo se divi.